pini ilitum thekdun lo, revolution lo, lo charli dunlo, school dunlo, college dunlo, university dunlo. India ke ta angkrak dolo, chini dolo, pirthe kechak lo, pakai ahut kopi apot lo, dongkrong kechak krong, langsong ke ilitum. Lahelo ma ilitum akethek, lahelo ma ilitum akere. Pini la ilitum karju ningje lo. Sedon atum, longle thelai pulo tangte mehek pulo, dak PGR along eson kali, dak Kheroni thelai along kali. Pini ke Karbi Anglong along le, ingki ingke lengke lo ke dak Karbi Anglong along kali, ha ha hoya duiten ta bang, nang hobom nang rebom nang chobom lo, ha ha hoya duiten ta kali dak ini phai, ake mata tai lo mata bang, nang chobom nang rebom lo, ke kon bang ke ha ha lo pen ta ha, ahoi ta nang konbom lo. La-an ingnek hini pen, theklong phrong, ingnek hini pen arjudun long bek ta. Dokli alang pulo tangte, lawan pulo ba, kachesongpo. Ma chesongsi lo ma. Kevirji aphan, kithiji aphan, kachetongji aphan, kachepirji aphan, chonghong ta, chonghong ko nang ko tong charju ko ma. Lahelo tong bagi itu. Si pini dak Hamren ahithi along bangke la ingni tong, labangso kachesong ke pini. Kapijugal nilo, lasi ke karjulong, korte ningje kachinghon arap kedo-an aphan kachiningri ke lahelo, nanglitum ta ning arlo, ning arlo, labangso alam bangke chiti pon-iknon. Labangso a-PGR, VGR pu, ilitum alongle along bang nangkedothip, bang nangkacherai sel along bangke, rat purtheptik, rat aning purtheptik, rat atum ningjejetik, rat atum jorjetik ke bangke dak ke kami ningje lagi. Hala bang kachari anghoi along kami itum ke, kosonsi kekem jokphoji ma, kosonsi kethale jokphoji ma, loksi bang angkrak atovar loksi bang kachiri lo. Hala dak bangke ilitum, rat atum le cherok kokte, ilitum le ese bide kotangte bang ke klem pilo. Non pini dak, pini dak ta kachesong ta pulang kali pini pinpur nangkokpo. Thangthang achiklo rat phurtar akachesong ahut, penang an asong, penang an akethek ke atum, hale nangpo, eviction pen nangpo pu, achephor ari pini pite, lam kaningje ahut anghor pi sure sure atum, non ta hadak high power committee pu along pi bodun bomlang. Council along army atum tidak bodun bomlang, seta komantu angkong si kathane nangji ma halaso alam ta pini army ta jong ai lang. La-an army, la-an apor, la-an aningkan bongso kethale le puta ke nelitum ke, lapu high power committee pen ke kachethele ko, lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan itum ke kachesong nangkecheng pu, pini army ta lap itu dan gitu. Labangso high power committee along nikuan lo bodun bilang ke. Suri hini rai korapi aningkan jutko, eviction pen ke ta bodun bom bilang ma. Suri hini rai korapi aningkan jutko, jutko, eviction pen ke ta bodun bom bilang ma. Labangso high power committee along. Non ningkan kedam longle eviction pen ke ta labangso high power committee along bodun bom bilang ma. Komantu kachesong ko ke, komantu lo asir di ko ke. Labangso alam nang pini sa dulu lo. Seikom nangli atum, pini Karbi Anglong along e, dak Phelangpi pulote lake, ahomosti ke lake, Kopili ahomosti puti pupo. Kopili ahomosti isi, isi bek langdambom pulote pini, la Kopili ahomosti along ke chethan dak nang Karbi pen anparta, ha bang Bihar pen ke bang atum sudah aphai le ong nang lo, lake Bihar ke ma. Ini alam meli alam lo ma lake. Chehor meli alam lo ma lake. Laso apotsi pini, ha Howraghat, Howraghat amamurti le langdam sita pini, ilitum a-Karbi pen anparke ha West Bengal, ha Bangladesh pen kevang. Bangladesh pen kevang aron le, ha refugee atum daksi nang-ong nanglo, Karbi aphan pen anparke ha Bangladesh ke nang-ong nanglo, la birta kemelo ma, kening aron le alam lo ma, chehok le alam lo ma la. Chechak thong nang komat, langding nang komat. Ansose pesa nang, ansose longri phelak paterai nang. Ansose rat chari nang paterai nang. Ansose school, college, university nang paterai thai nang. Puthot itum nangthong diri komat. Sedon mane to, Tarkesong pu kereng pensi lo, me an lang pothe, sarmun pothe, pe ri pothe ta nangklangpo, seta Tarkesong pu alam ajor mati nanglo, nangli kejoi ke alam chevar thai, akereng chevar thai pen, nangli kenangji, kerengji aphan lamthe kachepeklang, Tarkesong lahai lo, Tarkesong lo. Si pini Karbi akhei atum along, Karbi Anglong along akesung kesung suri doji. Chethan lote, jurone le akesung doji, seta la-an sose akesung lapu angbong pen akesung kethe nai ke lahelo, khei dirdet na, longri dirdet na, tang angtan pen kevang akese kebi atum dak nangdongthek nangdongthek na, lahelo kesung kethe nai lo, kadokave aphan. Athema neli jumjum kesung ke, neli jumjum kesung ke, neli si sun chodi, neli si thi chodi, neli si bir chodi, seta akhei nangkevirlo pulotangte neli, lapen neli don, neli rap, neli jirpo pen ketheklong, dak khei si mei si atum an dak ke bir rap khangjang ko. Anuttin ladak virdunji. Si, neli ahin pen lam kethan ahin keting atum telo, don arni atum, neli kiri tam jelam ke lahelo, pini dak Hamren ahithi along, kai ini pro pen dak Tarkesong amei kapadopon nangkok ke lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, ha Thangthang achiklo pen rat aphan lamchak kachipi, PGR, VGR along along pen, aron le pen kedo atum aphan nelitum tharle vekji, tharle po po halabangso alamchak pini, aningkan jutang, aningkan kejut po ande le rok anta pini arni anta tharle medet halabangso ning kekang, ning kipu apotsi pini dak Tarkesong amei kedeng nangkok don arni atum. Lapen labangso Tarkesong pini dak tu pen, nelitum dak nelitum hajir kendeng, laso ke Karbi Anglong ato anu, labangso keter, labangso kethan dam amei abangke, itu bonbon bo, labangso akethan dam, labangso keter, Karbi Anglong adang, chetang kru lo pulotangte, rat amei kehangji dak di kru kopilong, halabangso arni abangke, kadokave ilitum khei si mei si kuti lo lapen, emethang atong dhorom alam, chematha chepin pen khei hamatha pen, haladak Diphu rongsopi along kadokave ta son suri akesung kithi chelang pen, nangkachetongdunji aphan, non pini na, labangso achatai pen, chunri tekang lo. Si don arni atum, kadokave pini labangso kachetong amei along nangkachetongdun atum, lapen ase kethe along nangkachetongdun atum, kadokave aphan neli kachoro kardom lapen kachetong kardom kachirsi, neli lamthe ingtonkoklo, kardom. Lapen dak pini dak sisi nangdun, nangdun aphan klardak pen, lam aphan apot pulo pilo, lapen nanglitum karkun atum an sangke, nanglitum ning chipi korpo, sini si helo. Tangte puthot, lamthe puthot alu, aju puthot na, akhai, Nidong Kramsa, alangliphan si, lamthe aphan si, apot puthot iklo. Ingjir atum, itam ingjir atum. Aphrangsi ladak PGR, VGR, Student Association kapatirpi pon along neli asong dun akorte ingjir pai phuru phuru atum aphan sitame neli aphansi lam thanpi aphan neli kachesong kardom pajir kardom. Neli lam thanpi lo kali, lam thanpi pina sitame koson pen apor tidak masih neli asap sudah kami than pon pon si neli. Kecek neli lam dia pun si neli chini neli. Lalo, 2% ilitum mo ason chepamai nangkok ma, ladak nangkok ma, upo ilitum sitame chini nangkok. Ladak atum marai kedo, ladak tulak kedo atum sitame, achar kedo atum sitame, ase ke, kakurang atum sitame, matha nangkok. Ye, nanghem alongle, mate nanghem alongle, along dongsi, mane akurang hem asor, akurang hem alongle along asapso, alongle along badan chot, pai su kaidam, dat roti lagi, lutung, emekhan, khan hijang, khan hijang, musi lagi, rong pama thurang ko, halaban, ilitum matha pameni, lasi, Non abang ke, hala pai nang kai nang susi dalo. Non abang ke. Bang kecek itu. Bihari, Bengali, Nepali atum si, punya pemalang ni, aphari, aphari, achiri, achiri, lagi chira itu. Punya tu, kupu sama itu, itu kenangan. Nangli hem, nangli hem along le asap sore abidi nangkai isi, rot bamathur roti, non, ladak PGR, VGR pun chinglo, aru roti kedo, aru along, ahem chichung prong, mati, nangli top prong, utuma wan, utuma long kelang,